Мынашлы адылсып кенжи шиджедерлі қалық. Чываш тудар пушкырт ирже выраста да мари. Шиджедеслен ялгышса, вайыгардыне духса, илемлетреш уява. Кашны хын елыбе, юрребе де ташыве. Шичедесле шишке лечечек яжебер тереген уяв, терлі халық шыннызем пәр дымарданақ елы иліне жиріпледет. Шоры жубашкарда ана веші мұшқут ергелеріш. Эбір паллах вэсэн пірремеша куравсене пықса шүрерімір. Пейте интересли я баласым, халенде хамравали палыр цағуна, эбір паян шавна илеп пірдесе. Терлі халық сенне, вэсэн мэншіндесен тада интересли хамр не эбір ялына хилзел герепір, кызыне паян илзе юлас кеппір. Хыбр вара мінбек иліне? Ибер юрташ багильня. Сатра, сатра, сат пахчинчи, саргаек юра юрладу мои вачичинчи. Сатра, сатра, сат пахчинчи, саргаек юра юрладу мои вачичинчи. Чуринчирин чуретенье кушарадок чичиги, юра бала даже бала и в керебелемере. Ешін ғыравегех янраган юрызымбек пірле ұлдын алылы ұстазен әжізімбек еленме май келді. Незілзенжен ұпранза елны вұртынлық сене сұтмашы бұлінде, күржілі бұрнаған зем әмір-әмір үсте бұраған тұстыванлық чечекне шанма бамашы. Күшта қаядыр, бұрмана қаядыр, пейте лайық, и так далее. Пырбарінжен вірінде пуянлатын әткере сейсме бұла чілгере, шүк болзасын тұмдерде е ешкілде. Это украшение. Куга прылыха и бир сельдер дейтпір, етада хагалым. Она ведь шыржарам бұштарайшы, кімілден кіпе илемледейші. Акшак агық тегенне, күжуге срензіхлать көберін пушкарт тіррезем. Мардвары халы чывашсан бігей. Ағадан бақ форманда бұрынны. Жан бада емеш казасы берін батыра бойла адыланны. Пірбек лүхну май, уйрымлық семге сағалмар. Анжақ пір алары пірне зембек тірлерен бұлныне курамар, тослы бұрынма біліне, тұғымзене, шулбаны. Республика Гыларым Валле, Мальвина Петрова, Александр Петров.